بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. АллахӀ Дала вай вовшахкхетар, вай къинхетам беш, вай вовшахкъастар вайна гечдеш дойла. МуӀавия бин Аби Суфьян, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахьа маьждиг чухьа араваьлча, цунна гина-кх иштта Дела хьехо вовшахкхетта, Делан дин дийцича вовшахкхетта нах гича, цо аьлла-кх: «АллахӀ Делан дуьхьа дийцича, шу стенна вовшахкхетта бу?» — аьлла. Оцу наха аьлла, царна юкъахь асхьабаш хилла: «Тхо АллахӀ Дела вийца а вийца, Цо тхуна дина долу дика а дуьйцуш, хам беш, шукур деш вовшахкхетта бу-кх». МуӀавияс аьлла: «АллахӀ Делан дуьхьа дийца, бакъволу а цу балхана вовшахкхетта буй шу?» «Бу шаьш», — аьлча, МуӀавияс аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «Ша шух ца тешаш биъна бацара шуна и дуй. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь иштта пайхамар цхьана гона тӀе кхаьчначу хенахь оцу хаттар цо дан а дира, оцу жоп цара а делира, тӀаккха пайхамар элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: АллахӀ Дала шу санна болу Дела вийца вовшахкхеттина, Делан дин Ӏамо вовшахкхетта болчу нахаха малайкашна хьалха дозалла дан-кх», — аьлла. АллахӀ Дала Шен дин Ӏамо, динах кхета, дин довза вовшахкхеттачарах бойла вай. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дахар дуьйцуш хьабогӀуш бара вай. Пайхамар шен дахар дӀадаьхьна, пайхамар стигала ваккхар дийцира вай, цул тӀаьхьа Мединате хӀижрат дар, Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа дуккха а гӀазоташ нисделла, дуккха а белхаш эга а эгна, и дерриш а дуьйцург дац вай. Пайхамар дахар муха дара хьуна аьлча, дуккха а халонаш тӀеӀиттаелира цунна. Шиъ хӀусамнана дӀакхелхира, Хадижа дӀакхелхира, Зайнаб бинт Хузайма дӀакхелхира, дуккха а юххера накъостий дӀакхелхинера, деваша Хьамзат дӀакхелхинера, керистачу наха дукха зенаш динера, иштта мунафикъ наха дукха цатемаш бинера. Самукъане денош а даьхкинера, дуккха а толамаш а баьхнера, Хайбар гӀазотехь гӀала яккхар царна, Макка хьаяккхар царна, иштта денош а даьхкинера. Шен дахарехь хӀора а гӀазот ша-ша даьккхича, 27 гӀазот динера цо. Ша юкъахь воцуш цо дахийтина долу эскарш, 50 сов эскар дахийтинера цо, диъ Ӏумрат динера цо, цхьаъ хьаьж динера цо, шиъ хӀижрат динера цо, цхьаъ ТӀаифе динера, цигарчу наха тӀе ца лаьцнера. Цул тӀаьхьа Мединате динера, Мединатера наха чӀогӀа тӀе а лаьцна, гӀо-накъосталла динера, иза а дӀадаханчу дарсашкахь дийцира вай. Иштта пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 10-гӀа шарахь хьаьжцӀа вахара, оцу хьаьжцӀахь шен асхьабашна хьехамаш бечу хенахь, цу юкъе дуккха а ишарш даьхкира-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀакхалхаран зама герга еана хилар. Делан элчано дукха чӀогӀа хьехам бина асхьабаш бах, и хьехам муха бара хьуна аьлча, хьаьжцӀахь пайхамар бина болу. Тхан дегнаш тохаделира-кх цу хьехамах, тхан бӀаьргах хиш девлира-кх, шаьш элира-кх: «Ӏадик еш волу стаго беш санна чӀогӀа хьехам бу-кх ахь беш берг». Я айхьа Ӏадик еш санна чӀогӀа би-кх ахь хьехам, хӀай пайхамар, аьлла, маьӀна а даьккхина, весет дехьа тхоьга аьлла, Делан элчанера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, весет лехна асхьабаш. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша шуьга весет дан-кх Делах кхерарца, АллахӀ Делах кхерарца, шайна хьалхаваьлла волу стаге ла а догӀарца, цунна муьтӀахь а хиларца, и хьалхаваьлларг Хьабаша махкара лай велахь а. Шух дӀа ца кхелхаш кху дуьнен чохь ваьхначунна дуккха а къийсамаш гург бу шуна, хӀораммо а тайп-тайпана дуьйцуш хӀуманаш хирг ду шуна, хийцамаш дукха хирг бу шуна, хьолаш дукха хийцалург ду шуна, адамаш дукха хийцалург ду шуна, заманаш тайп-тайпана хирг ю шуна. Дуьнен чохь шаьш мел бу, шен некъах, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хила болу шен хулафаъ, шен некъашах тасалелаш, кхелаш царна хьалацалаш, дӀа ма хецалаш, мала ма далайталаш, цу некъа тӀера ма бовлаш. Хала далахь, кхела тӀеӀийр дезаш хила халонашкахь, халонаш хирг ю шуна, аттонаш хирг ю шуна, хийцалуш хирг ду шуна, оцу некъа тӀера дӀа ма бовлаш аьлла, и весет дира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша хьаьж дечу хенахь цигахь чӀогӀа хьехам бира цо, шу берриш а Адам-пайхамар хьабевлла бу шуна, Адам-пайхамар латтанах хьаваьлла ву шуна, Ӏарбо воцчул веза вац шуна, я кхиверг Ӏарбол веза вац шуна, хӀора а Делах кхерар царна ду шуна дозалла бохуш, дукха хьехарш дира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаьххьара шар чохь 10-гӀа шо дӀа а даьлла, хьаьжцӀера цӀа веначу шарахь, кхидолу шарашкахь дукхахчу хенахь, иӀтикаф дечу хенахь 10 дийнахь дара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу тӀаьххьара шар чохь 20 дийнахь иӀтикаф дира пайхамар маьждиг чохь. Къуръан хӀора шарахь да а догӀий, Жабраил-малайкан цхьа Ӏуз, юьхьенгара шена тӀедуьссина долу Къуръан юьхьенгара чекхдаллалц, Жабраилан цхьа Ӏуз Ӏадешара пайхамар шаран чохь цхьа Ӏуз. Оцу шар чохь шовзткъа дийсира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Жабраил-малайкан и Къуръан. Пайхамаро хьаьж дечу хенахь, ша хьаьж муха дан а хьоьстуш, шега тидам беш, хьаэцалаш шегара, кхин кхул тӀаьхьа вай цхьаьна хьаьж дан ца дан а ца хаьа шуна бохуш, и хьаьж муха дан деза а оцу асхьабашна хьоьхучу хенахь цига ишарш дира. Иштта пайхамарна и сурат дуьссира: «Иза джаа насруллахи вал фатхь», АллахӀан толам, гӀо а, Макка яккхар дечу тобанашкахь нах дине эхаш хьаьнга гича, Далла дуккха а тасбихьаш делахь, Деле гечдар дехалахь аьлла, цунах а кхийтира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен валаран зама гергений. Иштта МуӀаз Йемене воьдучу хенахь, кхин вайшиъ вовшах кхета куй ца хаьа хьуна аьлла, МуӀазе а иштта къа дира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Дуккха а агӀонашкахь цхьана йоккхачу стага тӀе а еана, иштта цхьа гӀуллакх дагадара ахь аьлча, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дагадо хьуна ша аьлча, ша юхаеча хьо ца хилахь, хӀун дан деза аьлча, ша тӀаккха Абу Бакрана тӀе гӀо хьо, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша дӀаваларан зама гергена хилар, ша дӀаваьлча Абу Бакр паччахь хӀотта везаш хиларна тӀе ишар дира цо. Маьждигаш чу нахана чубарка атта хилийта дехьа-сехьа, иштта урам новкъа хьадогӀуш, цӀа а долуш, оцу цӀийна чухула хьадогӀуш, маьждиг чу неӀанаш йолуш хилла, кегий неӀанаш хилла, массара а шайн неӀанаш дӀаюкъу, Абу Бакрин неӀ йоцург кхидӀа йолу неӀарш дӀаюкъу аьлла, оцу балхаца а амру дира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. 11-гӀа шар чохь сафар баттахь, Ухьудехь дӀакхелхина болу гӀазотчарна тӀе а вахана, царна дуьӀа дира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа минбар тӀе хьа а веана, пайхамар хьехам бира: ша шул хьалха дӀавуьгуш ву эхарте, ша шуна тешалла дерг ду шуна къематдийнахь. Валлахи, хӀинца Дала бӀаьргаш хьалха хьахӀоттийна, къематдийнахь шен хиг долуш долу и хьовза татол гуш ма ду шена. Дала йоккха дуьненан догӀанаш хьаделла шена, йоккха дуьнен тӀехь бусалба дин даьржург долуш ду. Шу дерриш а, шу бусалба нах ша берриш а мушрикаш хила, керист хиларна ца кхерара ша, бусалба дин къематде тӀедаллалц лаьттаг долуш ду шен цхьа зама тӀе кхаччалц. Делахь а дуьне кара а деанера, дуьне къуьйсуш вовшах хьалха хилла болу нах санна, дуьне къуьйсуш шу хӀаллакьхиларх кхерарх ша. Ткъа иштта буьйсанна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Мединатера кешнашка вахара БакъиӀ олуш долу. Цигахь оцу Мединатерчу нахана дуьӀа дира цо, цо ала элира: «Ассаламу Ӏалайкум, я ахӀлал макъабир! АллахӀера маршо хуьлда шуна, хӀай кешнийн ахӀлу! Шу тхол хьалха дӀа а бевлла, тхо шул тӀаьхьа бохург болуш бу, тӀаьхьара заман чохь, хӀинца кху тӀера дӀа, ма фитанаш ду кху дуьнен чохь даьржург долуш. Шу санна дӀа а кхелхина, шуна тӀаьхье бохург болуш тхо а бу-кх», аьлла. Ткъа оцу сафар беттан 29-чу дийнахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьа асхьаб дӀавуллуш кешнашкахь хилла, цигара хьа цӀа веара, оршот диъ дара иза, цигара хьа цӀа вогӀучу хенахь корта лазабелира цунна. Цунна корта мел чӀогӀа лазабеллера хьуна аьлча, цунна коьртах йиркина йолу хӀуманна тӀе а халара оцу лазаран йовхо. Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, 13 дийнахь цамгар лайна цо. Ша дӀавалале тӀаьххьара къира чохь чӀогӀа корта лазабаьлла. ТӀаккха хӀора хӀусамненан шен-шен буьйса хуьлуш хилла-кх, тахана цхьаъ йолчохь хила везаш, кхана важа йолчохь буьйса яккха езаш. Ткъа и дӀасса лелар дазделла хилла пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша кхана мичахь хир ву, кхана мичахь хир ву бохуш хеттарш деш, уьш кхетта-кх пайхамарна ловш дерг, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏаишат хӀусаме а кхаьчна, цу чохь шена са а доӀуш, шена атто хилийча, оцу хӀусамехь сацар лууш хилар. ТӀаккха иза цара Ӏаишатан хӀусаме дӀавигна. Пайхамар дӀакхелхале, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пхи де хьалха дагар чӀогӀа хьоьжуш хилла цунна, цо аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шена тӀе хи доттай, шена шийла хи а доттийча тӀе и дагар дӀадоккхуш хилла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чохь дисина 3 дирхӀам дара шуна, сагӀина дӀалойша уьш аьлла, Фадл шен шиче и 3 дирхӀам сагӀина дӀадалийтина цо. Цо цул тӀаьхьа весеташ дина, ансарашца дика хилалаш, Мединатехь ша тӀелаьцна болчу нахаца, шена чӀогӀа накъосталла дина бу шуна уьш. Кхиболу нах шорта буьсуш бу шуна, ансараш кӀезиг буьсуш бу шуна кху дуьнен тӀехь. Нахана пайда а балуш, зе а далуш, шаьш балхуьттина волчу стаго ансарашца дика дерг дича, и дикачун хам беш, цара дина долу дика къобал делаш, ансарашкара вон дерг далахь, къинтӀера вала йиш йолчу меттехь къинтӀера а валалаш, бусалбачу нахана хьалхаваьлла волу къеда хилийла иза, я хьукам дӀахӀоттош волу юьртахь, махкахь хьалхаваьллачун хӀун дан йиш ю? Дала хӀоттийна долу доза цхьаммо хаддахь, иза дӀахӀотто деза цо, таӀзар дан деза цо. Амма бакъду, цул кӀезгох долуш долу хӀуманаш геч дича а кхета волуш волу стагана геч дан йиш ю куьйгалхочун. Иштта геч дан йиш йолчу меттехь ансарашна геч делаш, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа элира цо: «Цхьа лай вара, АллахӀ Дала цунна харжам беллера, йоккха дуьнен чу мел йолу хазалла хьуна дӀа а елла, дуьне мел лаьтта кху дуьнен чу Ӏа лаьа хьуна, я Далла гергахь дӀа а вена, Далла гергара дерг деза хьуна», аьлча, оцу лайно Далла гергахь дерг хаьржира аьлла. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь вуьйцуш волу лай мила ву, цунах тӀаьхьа ца кхуьуш, ладегӀаш Ӏаш асхьабаш болуш, Абу Бакар мохь тоьхна вилхира, цо элира: «Тхан дай-наной ма хилла хийла хьуна, ма хан хийла хьуна, хӀай Делан элча», аьлла. Абу СаӀидун ал-Худрис боху, оха тамаш бира-кх: «ХӀунда воьлху шу те, Абу Бакар? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа лай вийцича, харжам шега белла волуш волу цо Далла гергахь дерг хаьржича, тӀаккха Абу СаӀидин ал-Худрис баха, Пайхамаро, Делера салам-маршалла хилла цунна, вуьйцуш волу харжам белла лай ша хилла леракх, уггар дикох Пайхамарах кхечу верг Ӏилма совнаха дерг тхуна юкъахь Абу Бакр а хилла леракх. ТӀаккха и Абу Бакр вилхича, Пайхамар элира, Делера салам-маршалла хилла цунна, уггаре чӀогӀа шена дика динарг, накъосталла дарца а, даьхница а Абу Бакр ву. АллахӀ Дела воцург кхидӀа ша халил лоцуш велахьара, халил мила ву? Массо а агӀор дукха везаш, шен ша болу болх цуьнга цхьаьнгге буьллуш верг ву. АллахӀ Дела воцург оццул чӀогӀа шен безам хуьлуш стаг ша лаца йиш елахьара, АллахӀ воцуш кхин стаг лаца йиш елахьара, Абу Бакр лоцург ма вара ша. Делахь Абу Бакрца шен безам бу, Абу Бакр шен бусулба динехь ваша а ву, йоккха маьждиг чу йогӀуш йолу кхин йолу и кегий неӀарш дӀакъовлуш Абу Бакрин неӀ йоцург аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Делера салам-маршалла хилла цунна, дӀакхалхале диъ де хьалха, Пайхамаро элира, Делера салам-маршалла хилла цунна, цхьа кехат дайша, ша цхьа хӀума язорг дара шуна, оцу хӀумано бохург дахьа, аша дахьа, кхин цкъа а тилург бац шу аьлла. ТӀаккха Ӏумарс элира, Дела реза хила цунна, Пайхамар, ахь тхуна мел дерг хьадийцина, цхьа жиммал садоӀахь, хьо ву дегӀ дика дацара хьан аьлла. Пайхамарин аьтто яловш, кехат хьада ма да, садоӀийта Пайхамаре аьлла, и къамел доьжча Ӏумарс, иза аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца эша шуна элира. Делахь а турпал Ӏело дийца, Дела реза хила цунна, цул тӀаьхьа Пайхамар билгал дира, весет хӀун дара. Дала доссина долу Къуръаний, Пайхамар суннатах тасале тилург бац шу аьлла, цул тӀаьхьа Пайхамар билгал дина иза. Шиъ цигахь турпал Ӏела паччахь хила веза, Ӏумарс билгал ца дайтина бохуш Ӏаш битта, Ӏело ша билгал дина-кх иза, Пайхамар цигахь язо гӀерташ хилларг Къуръанах, суннатах тасалелаш бохуш долу къамел хилла аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, кхаа хӀуманна царна весет дира. Хьиджаз олуш волу Ӏарбой мохк бу иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьиджазехь, хӀинца тахана Саудовская Аравия йолу меттиг ю-кх иза, цигахь хилла ву-кх Маккахь, цул тӀаьхьа Мединате дӀа а вахана, цигахь Ӏийна. Оцу Джазиратул Ӏараб, оцу Арабский полуостров олуш йолу цигара жуьгтий, эрмалой арабахалаш, цигахь ислам дин доцург кхин дин ца хилийча, кхидӀа берш дехьа баха цигара аьлла цхьа весет дира цо. ШолгӀа долу весет, Пайхамарна тӀееркина йолу тобанаш, дехьа-сехьара тӀедеркина долу тайпанашна Пайхамар чӀогӀа лерам, хьошалла деш хилла, иштта царна совгӀаташ деш хилла. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа вайна тӀедеркина долу тайпанаш, я вайна тӀеберкина болу хьеший, церан лерам белаш, царна совгӀаташ делаш аьлла весет дира. КхоалгӀа долу весет хӀун дара дага ца догӀу шена боху цу дийнахь дина долуш долу. Иза хила мега хьуна Къуръанах, суннатах тасале аьлла долу весет хила а мега, я Усама, Дела реза хила цунна, Зайд бин Хьарисатан кӀант Усамати эскар хилла-кх, румашца царна тӀом бан дахийта кечдина, Пайхамар цонга гуш хилла, Делера салам-маршалла хила цунна, Пайхамар цонга гуш волуш дӀабаха ца ловш латтош хилла эскар. И эскар дӀадахийталаш бохуш долу весет хила а мегара иза аьлла. Делан элча, Делера салам-маршалла хила цунна, чӀогӀа ша цонга гуш волушехь, делахь жамаӀатехь ламаз деш хилла цо, амма дӀакхалха диъ де диссинчу хенахь. Оцу дийнахь а дерриге а ламаз Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жамаӀатехь деш хьавогӀуш вара, тӀаьххьара Пайхамар маьждигехь жамаӀатехь дина долуш долу ламаз меркъажа ламаз дара, оцу меркъажа ламазехь «Вал-мурсалати Ӏурфа» бохуш долу сурат дийшира Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, тӀаьххьара жамаӀатехь асхьабашна хьалха а ваьлла цо деш долу сурат ду иза. Пхьуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа маьждиге хьавалуш волуш вацара Делан элча, Делера салам-маршалла хила цунна, цамгар тӀетаьӀнера. Пайхамаро элира, Делера салам-маршалла хила цунна, ламаз диний асхьабаш аьлла. Ца дина, хьоьга хьеша Ӏаш бу уьш. ТӀаккха Пайхамар шена тӀе хи доттайтара, шен дегӀ дӀа а хецна, паргӀато аьлла аравалург вац те, гӀуллакх ца хилар Пайхамарна мелхо а вон хилар, кхоалгӀа а шена кхин гӀоле ца хилча, Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, Абу Бакре нахана хьалхавала алал элира. Ӏаишас, Дела реза хила цунна, масийттаза аьлла, Абу Бакр дагана кӀеда стаг ву иза, велхаш нахана хьалхаваьлча ламазехь велхаш нахана цо доьшуш долу Къуръан хаза дац, Ӏумар валайтахьа олуш. Пайхамар тӀе а чойхуш, Делера салам-маршалла хила цунна, АллахӀ, Пайхамар, бусулба нах Абу Бакр хьалхаваьккхича бен реза хирг болуш бац аьлла, иштта Абу Бакр хьалхаваккхийтира. Делан элча, Делера салам-маршалла хила цунна, дӀакхалха цхьа де хьалха дара аьлла, я цхьаболчара ши де хьалха дара аьлла, делкъа ламаз хан хиллачу хенахь Абу Бакр хьалхаваьлла олуш ламаз деш, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паргӀато хаийлира шен дегӀехь. Ламаз деш хьалхаваьлла Абу Бакр волуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, араваьлча, Абу Бакр юхавала гӀоьртира, Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, юха ма ваьллехь, хьо волчуьнга латталахь аьлла, ишар дина, Абу Бакрин юххе охьа а хайна, охьа а хайна ламаз дира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цамгар чӀогӀа долун дела. Абу Бакр Пайхамарна тӀаьхьа вогӀуш вара, Пайхамар хӀун дан а хьожуш, иза охьатаьӀча, охьатаьӀча, хьалатаьӀча, хьалатаьӀча, тӀехьара болуш болу наха Абу Бакре а хьожуш, иза охьатаьӀча, охьатаьӀча, хӀунда аьлча царна хьагуш верг Абу Бакр хилла, иштта ламаз деш бара. Пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, дӀакхалхале цхьа де хьалха, шен берриге а лай хьалха битира цо, чохь цхьанхьара дисина кхин а 7 динар хиллера, уьш а сагӀина дӀадалийтира цо, шен гераш а бусулчу нахана дӀаделира цо. Оцу буьйсанна Ӏайшас шайна оьшуш хилча, эший хаьча ма ца хилла Пайхамаро а, Делера салам-маршалла хила цунна, цунна доьзало а хӀума. Оцу чиркхан чу дуттуш долу даьтта а цхьаьнгара юхалург даьккхина хилла, пайхамар дӀакхелхинчу хенахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шена эший ца хаийтуш, ша гӀазотехь хьан мел даьккхинарг нахана сагӀина дӀа а делла, шена 30 сахь мукха эцар хьама и, 30 сахь мукха эца а эцна, декхаран дуьхьал шен тӀом беш лоцуш йолу дирӀ, кольчуга, рахӀнан залог дӀа а елла, иштта дӀакхелхина ву-кх Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ша дӀакхелхале, тӀаьххьара дӀакхелха аьлла, тахана дӀакхелха аьлча, Ӏуьйра ламазехь Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, ламазе хьалха а ваьлла а волуш, коьрера хӀума дӀа а оьзна, элча хьахьаьжча, чӀогӀа хазахетта хилла асхьабашна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тоа а велла, аравала гӀерташ хӀума моьттуш, къажа а къежира пайхамар цигахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Абу Бакра а юхавала а гӀоьртира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, юха ма вала, ламаз чекхдаккха аьлла, эццахь тӀаьххьара пайхамар гина дукха болу асхьабашна. Духьа ламаз хан тӀекхаьчначу хенахь, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен йоӀ ФатӀимате хьакхайкхира. Ӏаишас дийцарх, Дела реза хуьлда цунна, и ФатӀимат хьайогӀучу хенахь, Делахь ма чӀогӀа тера дара-кх цуьнан болар Делан элчан боларах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу ФатӀимати болар элчан долу болар дара-кх цуьнан боху пайхамар йоӀ ю, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ФатӀимати лерг чу къайлахь цхьа хӀума элира цо. ФатӀимат йилхира боху Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа цхьаккха хӀума элира къайлахь ФатӀимате, тӀаккха ФатӀимат елаелира, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀакхелхинчул тӀаьхьа хӀун дара хьайга аьлларг дийцахь аьлча, ФатӀимас аьлла-кх, ша дӀакхалха зама герга еана хьуна, ша дӀакхелхарг волуш ву хьуна, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша тӀаккха йилхира. ШолгӀа цо шен лерг тӀе а таьӀна аьлларг, шен доьзалех дуьххьара дӀакхелхар ерг хьо ю хьуна, шена тӀаьхьакхуьург элира. Доьза берашах йисина иза бен яа яц, хӀусамнаной, гергара нах, царах дуьххьара шена тӀаьхьайогӀург хьо ю хьуна, Ӏаламан зударшна юкъахь зударийн эла а ю хьуна аьлла, и кхаъ баьккхира шега аьлла ФатӀимас. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь ловш йолу хало гича, ФатӀимас, ФатӀимат яра-кх, ФатӀимас аьлла-кх: «Ва карба абахӀ, ва сан ден бала ма бала бу-кх сан дегахь», аьлча, пайхамар аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Лайса Ӏала абика карбун баӀдал йовм». Йоккха дийнел тӀаьхьа хьан дена тӀехь кхин бала хирг бац хьуна. Дукха бара а баланча дуьнен чохь, халонаш лара, керист нахигахь хьабевлла болу баланча цатемаш, царел боьха хилла болу мунафикъ нахера девлла долу зенаш, гергара нах дӀакхалхар, ялх доьзалхо дӀакхелхинера пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дукха накъостий дӀакхелхинера, мацалла лайнера, хьагалла лайнера, тӀемаш динера, дукха баланча бара-кх уьш. Бакъду, таханлера де дӀадаьллачул тӀаьхьа хьан дена кхин бала хирг болуш бац хьуна, дӀадарг долуш хьуна яра ша дерриге, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Хьасан-Хьусайн хьа а кхайкхина, и шиъ хьаста а хьаьстина, цу шинца весет дина, шен ша болу зударий хьа а кхайкхина, царна а хьехамаш бира цо. Пайхамар олуш хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хайбар гӀазотехь ша мел долчу дӀовшан чам хьалха шена тахана. Цигахь жуьгтиша пайхамар воьрхьама, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жуьгтийн зудчо пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггар дукхох дезаш долу жижиг муьлха ду аьлча, уьстагӀан хьалхара болуш болу коьган тӀа тӀера долуш долу, оцу зираӀ чохь хуьлуш долу жижиг ду аьлча, оцу тӀе дӀа а даьхьна, дӀовш тесина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цунна жижиг делира цо. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и жижиг дӀакхаьллинчул тӀаьхьа, цуьнан чам легишка баханчул тӀаьхьа, жижиг багара хьа а даьккхина, элира: «Йоккха жижиго баха шега, кху юкъа тесина дӀовш ду, жуьгтиша тесна а баха», аьлла, и дӀовш тесина йолу зуда хьа а яьллина, цуьнга хаьттира: «ХӀунда тесна ахь яра дӀовш шена?» аьлла. Цо элира: «Хьо пайхамар велахь, хьуна хӀумма а хирг дацара, хьо пайхамар воцуш нах хьийзо ваьлла паччахь велахь, хьо тхуна тӀаьхьара ваккхархьама, тхоьца долуш долу хӀума паргӀат шаьш бовлархьама дира шаьш», аьлла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏадитира аьлла зуда. ТӀаккха пайхамарца цхьаьна и жижиг диъна волу Бишр бохуш волу асхьаб дӀакхелхина, цул тӀаьхьа чӀиран йийра аьлла. Цу дийнахь ша диъна долчу жижиган чам хьалха шена, оцу дӀовшан чам хьалха шена легашкахь алара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ӏабдулла бин МасӀуда олуш хилла, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀазотехь хилийтархьама, гӀазотехь кхелхина хилийтархьама, оцу дийнахь дӀакхелхучу хенахь Дала гӀазотехь цунна хилла болуш болу, цигахь цо мел долуш йолу дӀовш меттахдалийтинера цунна, пайхамар волуш, гӀазот волуш, шинна а дарже иза кхачорхьама, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цу дийнахь пайхамар дукха весеташ дира, цо элира: «Ас-салата, ас-салата, ламаз ларделаш, ламаз ларделаш», элира цо. Ткъа таханлера бусулчу наха и весет ма чӀогӀа ларош дацахь, Ӏуьйра ламазе хьалхара могӀа ца буш, муха ларош ду вай весет? Ламаз ларделаш, ламаз ларделаш, шайн куьйга кӀелахь болчаьрца дика хилалаш, кӀеда-мерза хилалаш, царна догӀург дӀалуш хилалаш, элира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа и валар герга цунна деначу хенахь Ӏаишат, Дела реза хуьлда цунна, Ӏаишати накхан, гӀортан юккъехь волуш дӀакхелхина ву пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ДӀакхелхар иштта нисделла, Ӏайсата олуш хилла-кх, Дала шена дина долчу ниӀматех дара-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен юххехь волуш дӀакхелхар. ТӀаккха Ӏайшате туй ду-кх пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀаьххьара кийра дахана долуш долу хӀума. Иза муха хилла аьлча, Ӏайшате ваша Ӏабдуррахьман чоьхьа ваьлла пайхамар волчу чу. Цунна керахь сивак хилла, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу сиваке дӀахьаьжна вистхуьлуш ца хилла иза. Ӏайшатина хайна-кх цунна сивак езийла. Сивак еза хьуна аьлча, еза аьлла шен коьртаца ишар дина цо, ткъа Ӏайшата шен багахь хьаькхина и сивак кӀаддина пайхамаре дӀа а елла, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дукха чӀогӀа хаза шен бага цӀанйира боху сивакаца. Цуьнан бага-м уггаре цӀена бага яра, уггаре а сийлахь бага яра, тӀаккха кхин а чӀогӀа сивакаца дӀакхалхарна кечам беш бага сивак хьаькхира цо. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, юьхь тӀе хи хьокхуш алара-кх: «Ла илаха иллаллахӀ, валаран ма къаьхьа чам бу-кх», алара цо. И сивак хьаькхна ваьллачул тӀаьхьа, куьг хьала а айдина, цхьаболчара хьажо пӀелг айбинера аьлла, иштта стигал агӀор бӀаьрса хьала а хьажийна, цо элира боху, Ӏайшата ша ладуьйгӀира цуьнга: «Везан Дела, айхьа дика дина хилла болу пайхамарш, Делан лакхара гергара нах, гӀазотехь хилла болу нах, иштта дика хилла болу нахаца церан тобанах дӀатохахьа со, гечдехьа суна, къинхетам бехьа сох, ва алхьикъни бир-рафикъил аӀла, лекха хилла йолчу тобанах дӀатохахьа ша, малайкийн тобанах дӀатохахьа ша», бохуш, Ӏайшата аьлла. Эццехь а харжам бира пайхамаре: «Хьо дӀакхалхо я кхин а вахийта хьо?» аьлла. Цигахь а: «Везан Дела, лекха хилла йолчу тобанах дӀатохахьа ша», олуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, иза ала а олуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхоузза и дош аьлла, эццахь дӀакхелхира. Иза дӀакхалхар 12-чу РабиӀул-Аввал беттан оршот дийнахь 11-чу шарчохь нисделира. Цунна 63 шо дара-кх, 63 шо дара-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀакхелхочу хенахь. Иштта дӀакхалхар нисделла пайхамаре. Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, цу дийнахь пайхамарна мелла а аьтто хилла, цунна цамгар дӀадаьлла моьттуш хилла нахана, хӀунда аьлча оцу дийнахь мелла а волехь хеташ хилла цунна. ТӀаккха Абу Бакар цӀа вахаза масийтта де хилла, пайхамарна юххера дӀа ца волуш сагатдеш. Оцу дийнахь цунна мелла а паргӀато хилча, чу а вахана хьан вогӀург ву ша аьлла, чу вахана Абу Бакр а волуш, пайхамар эццехь дӀакхелхинчу хенахь, асхьабаш чӀогӀа хьере бевлла хилла, шаьш хӀун дерг ду ца хууш. ХӀунцалц-м хӀуъа хилча а, миллагӀа бала тӀе кхаьчча а, миллагӀа бохам тӀе беча а, пайхамар тӀе а боьлхий, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо хӀун дан деза хьадийцар, цо дог хьастар, хӀунца пайхамар дӀаваьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьере хилла шаьш хӀун дан деза ца хууш бисна уьш. Ӏумар тур даьккхина дӀасайуьйтуш вара, пайхамар дӀакхелхина аьллачунна ша тур тоьхна корта боккхург ма бу бохуш. Цхьаберш чу а бахана, белхаш ара ца бовлуш Ӏаш бара, ткъа Абу Бакар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьакхечира цига. Абу Бакара массарел чӀогӀа пайхамар везаш вара, массарна а везара иза чӀогӀа, делахь Абу Бакран санна пайхамар везаш я пайхамарийн везаш къонах ца хилла. Иштта хилла волу Абу Бакра, хӀунца Абу Бакар а велха Ӏа ховхьа, Абу Бакар а собарах дӀавалахь хӀун хирг ду? Цхьайолчу меттехь чуьра стаг велча, кӀант хилла-кх, массаьрга а собаре хила бохуш дӀасайуьйтуш. Иштта ша кӀант а волушехь, уггаре чӀогӀа хила вас цунна а йолушехь, иштта Абу Бакра иштта волушехь, делахь а цигахь цхьана агӀор дерзо дезара гӀуллакх мел верг воьхна вара, уггаре чӀогӀа волуш волу Абу Бакар вара дӀахӀотта везаш. Пайхамар волчу чу а вахана, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамарна тӀетесна йолу хӀума хьала а айина, пайхамаре хьажа-хьажна элира цо: «ТӀибта хьаййан ва маййитан». Дийна волуш а, дӀакхелхина волуш а ма цӀена ву-кх хьо, ма хаза ву-кх хьо, ма аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьетӀе бат елла, цунна хӀума хьа тӀетесна ара а ваьлла, Ӏумар мохь бетташ саца сецара. Ӏумаре: «Охьахаа, Ӏумар», — элира, Ӏумар охьаховшаш вацара. Юха а «Охьа а», аьлча, охьа ца хайра, кхоалгӀа охьа ца хайча, Абу Бакр Сиддикъо, Дела реза хуьлда цунна, Къуръан чуьра аят дийшира: «Ва ма Мухьаммадун илла расулун». Мухьаммад элча бен вац, Дела вац Мухьаммад, элча ву иза. «Къад халат мин къаблихи русул». Цул хьалха дуккха элчарчий дӀабахана, берриге элчарчий бехаш белхьара, Нухь-пайхамар, Салихь-пайхамар, ХӀуд-пайхамар, Муса-пайхамар, уьш шаберш а дийна хирг ма бара. Хьалха мел хилла болу пайхамарш дӀабевлла дуьнен чуьра. «Афа ин мата ав къутила», Мухьаммад дӀакхелхича я гӀазотехь вийча, «инкъалабтум Ӏала аӀкъабикум», шайн кӀажонаш тӀе юха а бевлла, дин Ӏаддуьтург дара аша аьлла, шу юхабовлахь, Деле галдаьлла хӀума а дац шуна, шуна шайна галдаьлла ду шу хӀума аьлла, и аят а дешна, шукре а болуш, собаре а болуш, Дала динчунна реза а болчарна Дала ша бекхам барг бу аьлла, и аят а дешна Абу Бакро. ТӀаккха цхьа аят ду Къуръан чохь: «Иннака ламаййитун ва иннахум ламаййитун». Хьо дӀакхелхург волуш ву, уьш а дӀакхелхург болуш бу аьлла-кх Дала. И аяташ дешна Ӏумаро аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «ХӀай Абу Бакр, Къуръан чохь ду и аяташ», аьлла. Ӏумарна а ма хаьа Къуръан, делахь эццехь воьхна, Къуръан чу долу и аяташ дицделла, дуьххьара шена хезаш санна хетара-кх шена боху. Иштта асхьабаша хьан метта а баьхкина, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀаваьллачул тӀаьхьа, Абу Бакро эццахь и сийлахь доккха къамел дарца шайн хьекъалш меттадаьхкина церан. ТӀаккха Абу Бакро аьлла: «من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Мухьаммадан Ӏибадат деш хилларг Мухьаммад-м дӀакхелхина шуна. «ومن كان يعبد الله», амма АллахӀан Ӏибадат деш хилларг, «فإن الله حي لا يموت». АллахӀ Дела дийна а ву шуна, цкъа а ларволуш вац шуна аьлла. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оршот дийнахь дӀакхелхина, цул тӀаьхьа шолгӀа де а тӀедеана, кхоалгӀа долу де а тӀедеана, средехь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀавоьллина цара. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа боьхна, цул тӀаьхьа паччахь хоржуш, Абу Бакр паччахь хоржуш, бусалбанийн болх боха ца бохийта, иштта и болх хьебелла, тӀаккха дӀаволлучу хенахь мичахь дӀаволла веза те аьлла, хаттар кхолладелла церан. БакъиӀ кешнашкахь дӀаволла веза те, массо а бусалба нах, асхьабаш дӀабургчуьнга, я мичахь волла веза те аьлла, Абу Бакр Сиддикъо, Дела реза хуьлда цунна, шена пайхамаро олуш хезира-кх, миллагӀа пайхамар кху дуьнен чохь, иза дӀакхелхина волчу меттехь дӀавуллуш вара аьлла, пайхамар хьехам бина хилла. ТӀаккха пайхамар Ӏаишати хӀусамехь дӀакхелхина, и пайхамар тӀаьхьа волуш болу маьнга хьала а айбина, Абу ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна, иза хилла каш доккхучарна хьалхаваьлла. Каш даьккхина, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лийчочу хенахь коьрта хьалхаваьлла Ӏела вара боху, хӀунда аьлча гергарчу наха уггар юххера верг иза хиллан дела. Ӏелий, Ӏаббасий, Ӏаббаси ши кӀант, Фадлий, Къасумий а хилла, иштта Шукъран бохуш пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лай волчуьра хьалхавитинарг хилла, пайхамар мавла Усамат хилла. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, лийча а вина, лийчочу хенахь цунна тӀера коч хьа а ца йоккхуш, оцу куча чуло хи а дахийтуш пайхамар лийчира цара. Цул тӀаьхьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дӀа а вуьллира, иза дӀавуллучу хенахьа, тӀаьххьара оцу каш чуьра хьалаваьлларг пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шича Къасум ву-кх пайхамар тӀаьххьара ган а гина. Имам Нававис шен жайнахь далийна гина суна, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьхьал хӀоттийна тӀулгаш, блокаша исс блок яра аьлла, лаьхьадичу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иза дӀавуьллинчул тӀаьхьа боху Анасо, Дела реза хуьлда цунна, иза дӀавуьллинчул тӀаьхьа халуш дара-кх шайна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамар шайна юкъера дӀавалар. Пайхамар юкъера дӀаваьлчий, пайхамар волучу хенахьий хилла йолу башхо. Башхо муха ца хилла, тахана цхьа дика стаг вайна юкъера дӀаваьлча, я дешна стаг цхьанхьа кхечу юрта дӀавахча а халуш хилла-кх башхо. Ткъа асхьабаш уьш белахь, тӀаккха а пайхамар юкъера дӀаваьллачул тӀаьхьа и беркат доций халуш дара шайна боху. Пайхамаро аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, стигалахь долу седарчий стигалан тешам бу аьлла, стигалахь седарчий мел ду, стигалан хӀума а хирг дац, къематде тӀедогӀург долуш дац, къематде тӀедогӀучу хенахь седарчий дӀа ма девллахь, къематде долург долуш ду. Ша шен асхьабашна тешам бу аьлла, ша дуьнен чохь мел ву, шен асхьабашна тӀекхача кечделларг тӀекхочург дац. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхочург ду иза. Ӏумар вер, Ӏусман вер, тӀаккха хаварижаш гучубовлар, кхиберш гучубовлар, и бохамаш, фитанаш доладалар. Асхьабаша шен умматан тешам бу аьлла, асхьабаш дуьнен чохь мел бу, уммате кхочург болуш болу бала кхочург бац. Асхьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа уммате кхочург бу и бала. И хӀун бала бу? Динехь керла хӀуманаш юкъа довлар, шиӀийча, хаварижа ва масане бохуш, тахана сатассалц бийца. Иштта хилла асхьабаш а, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа Абу Бакари, Ӏумари, Умму Айман бохуш хилла-кх пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, жима волучу хенахь пайхамар кхиъна, цунна шолгӀа нана а хилла дӀахӀоьттина, Хьалимат волчуьра иза хьавалийначул тӀаьхьа. И Умму Айман цу хенахь а дийна хилла пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, йоккха стаг хилла иза. Умму Айман йолчуьнга вахана-кх Абу Бакри, Ӏумари, Делера реза хуьлда цуьшна. Умму Айман йолчуьнга вахчий, Умму Айман йилхира боху. Абу Бакарс, Ӏумарс аьлла: «ХӀай Умму Айман, хьо хӀунда йоьлху, хьуна ца хаьа, Далла гергахь дерг пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуккха а гӀолехь ваха ма ду», аьлча, Умму Айманас аьлла-кх: «Далла гергахь дерг гӀолехь ду, ма хаьара шена, делахь а пайхамар вайна юкъехь волу санна дац-кх вай гӀуллакх». Пайхамар дуьнен чохь волчу хенахь цунна тӀе душ хилла долу Къуръан сецна-кх, иза юкъехь волуш вайна хилла долуш долу беркат дӀадаларна, цунах йоьлху ша аьлла, тӀаккха Абу Бакар, Ӏумар вилхира аьлла. Делера салам-маршалла хуьлда вай пайхамарна. Пайхамар дӀаваьллехь а, цо вайга дина долу весеташ дисна вайна юкъехь. Цо ша шуьга дитина долуш долу суннат, Дала доссийна долуш долу Къуръанах тасалелаш аьлла. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цунна дин дисна-кх вайна юкъехь. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, Мединатехь нах базарахь шайн йохк-эцар лелош лелачу хенахь, хьанал хӀума ду-кх иза, цхьа а ца мегаш хӀума дац иза. Делахь а дикачу стагана хӀун лаьа, нах а дика хилийта лаьа цунна. Доьшуш волчу стагана хӀун лаьа, массо а нах доьшуш хилийта лаьа цунна, ша цхьа цӀерхазман лелаш вацахь. Ткъа Абу ХӀурайратана ша санна дешна хилийта лууш хилла мел верриге а. Абу ХӀурайрас мохь тоьхна-кх базарахь: «Шу хӀун деш лелаш бу базар-школа, маьждиг чохь дӀадоькъуш пайхамаран ирс дуй ца хаьа шуна?» аьлла. Цкъа цигарчу нахана хӀун моьттина шайна пайхамар дукха везарна, Маьждиг чохь пайхамаре коч, пайхамаре, Делера салам маршалла хуьлда цунна, маж тӀера чо, цунна пхьекъа, иштта хӀума дӀасаекъаш ю моьттуш, шена-шена езарна нах маьждиге дӀахьуьйда, маьждигехь Къуръанаш доьшуш, Ӏилма Ӏамош нах хилла. Ва кхузахь ма дац, хӀума доьхуш аьлча, Абу ХӀурайрас аьлла-кх, иза дац пайхамар дитинарг, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Ӏилма а ду-кх пайхамар дитинарг, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Ӏилма хьаэцча хаза нехан санна доккха дакъа хьаэцна, хаза нехан санна йоккха йолу декъалалла хьаэцна, пайхамар дӀаваьлла хилча, вай а ма дӀабугу болуш бу-кх цхьа а шеко йоцуш, цундела йоккха кӀезиг йолу заман чохь ма-хилла Ӏибадат деш, цо вай весет дина долу ламаз лардеш, цо дина долу азкараш, зикарш деш, даима и зикарш лардеш, цо дина долу Ӏибадаташ деш, цу некъа тӀе дӀабаха беза-кх вай. АллахӀ Дала лакхара хир йолу Фирдовс ялсамани чохь цуьнца вовшах тохийла вай. Цунна дуьхьал кхетучу хенахь дуьхьал кхета юьхь кӀай а болуш, цхьа а юьхьӀаьржа хӀотта хӀума а доцуш, вайгара девлла ледара хӀуманаш доцуш, цунна дуьхьал кхетар лойла вайна. АллахӀ реза а волуш, Далла дуьхьал кхетар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.